En berdad a surgi un blackout, manera bo a bisa awor, alrededor di 11 or y ainda nos no sa e causa specificamente. Tin diferente sintoma di storing den nos planta, pero ta dificil pa determina esey. Pero, sin embargo, nos a cuminsa si cu e proceso di lanta e coriente back. Ta dificil ainda pa bisa cuanto lo dura. Naturalmente, ta pa cada area ta bay. Poco poco nos ta lant'e, nos no por lanta tur area pareu, sino e sistema no ta wanta. Anto, ta bay gradualmente. Pero ami ta pendiente di mi coleganan den camber di control y asina cu ami tin mas informacion, mi ta informa prensa y post via updates riba nos social media. Esaki kiermen cu practicamente awor aki ya tin area cu a cuminsa ricibi coriente caba? Por ta, pero ey mi no sa, no. Awor prome cu m'a bini akinan pa entrevista, ainda nos no ta riba liña. E cos tambe, nos ta lanta e coriente via e feeder nan, pero yori Elmar tin cu ta stand-by pa tuma over. Anto nan ta zorg e ori pa sigui suministra e coriente pa tur area nan. Y te awor aki e problema ta aki na mes planta di WEB. Correcto, e problema ta un storing den planta di produccion na WEB.